Короче, дуҫтар, беҙ китеп барабыҙ Нуриман районына ҡәйнәмдәрҙе күрергә, хәлдәрен белергә. А еще минең килендәшем Айгөлдөң тыуған көнө булған. Вот, пока беҙ ял иткәнсе. Хәҙер шуны барып еще ҡотлап киләбеҙ. Бына Һаумы. әле 2 ай күрмәнем, Һаумы. әле 3 ай күрмәнем. Ана ҡәйнәм мине һағынып киткән хатта. Һөйөп алды беренсе тапҡыр в жизни. Әллә көннән көн һимерәһең. Эй, мине һимерә тинем. Ай, Алла. Ҡәйнәм манты бешергән эсәктән, представляете ма? Самый тәмле манты ул эсәктән. Кстати, мин беренсе тапҡыр мантыны эсәктән ашаным Нуриманда. Мин даже белмәй ҙә инем, что эсәктән манты эшләйҙәр икән. Һаман да эсәк бармы әле һеҙ? Бөттө инде. Бөттөме? А то эсәк йыуҙыртмаҫтар тип мин Альфирға ла эсәк бирҙем. Бар ашамайым тип мин. С чем манты? Бөттө, тәмле манты иттән. Ни бына берсе, берсе. Окей. Даже не Берсе с мясом. Тегене эсәк менән. Эсәк менән ғүмер буйы ашан ашан ла, эсәктән тип әйткәйнем, хәҙер ашамай. Әйтмәҫ кәрәк булған һиңә. Давай, ултыр. Ҡайным миңә әйтә, көндән көн һимерәһең ти. Үҙҙәре манты бешергәндәр. Вот шулай. Вот жирный манты. Вообще тәмле. Теле таҙаҡ. Ҡара кеше вилка менән ашай манты. Мы сейчас будем мыть кишки с Айгулькой вдвоем. Зульфина, как всегда, на работе. Чтобы мыть кишки, мы одели самую старую одежду. Һәйбәт итеп кишкине йыуыр өсөн надо, дуҫтар, йылы кейенергә. Иначе һеҙҙең арт яғы туңа. Вот. О, һинең специально эсәк йыуырға ниң бар шикелле? Кейемең. Это Айгөл. Айгөл. Одежда. Вы любите мыть кишки? Ҡайҙа ҡара әле бында. Конечно, кем Особенно запах. Мы очень любим мыть кишки с Айгулькой и еҫен яратабыҙ. Конечно же, это вообще самый неприятно. Но эсәк ашарға бөтәһе лә яраталар. Особенно манты. Эсәктән тәмле була. Шуның өсөн беҙгә приходится йыуырға. Зачем вот эти палки нужны? Короче, у меня шулай тотаһың да кишки одеваешь. Әйләндерәһең. Палки, кишки Кишки әйләндерерһең. выворачивалка. Палка кишки выворачивать. Выворачивалка. Әйе. Давай, киттек. Ал биҙрәләреңде. Короче, дуҫтар, бында теге Нуриманда мунса яғалар тип әллә нисә мәртәбә әйткән бар бит инде. Мунса яғалар ҙа. И шунан эҫе һыу ташыйҙар для эсәк йыуыу. Почему без ҡомғана моешь? Это, короче, новые технологии. Короче, биҙрәгә тығып алаһың да, ошолай, эсенә һыу индерәһең дә, дуҫтар, ошолай промывать итәһең дә. Шунан һуң ташлайһың бына ошо корытоға. Ҡайҙа эсәктәр. Представляете, мы, короче, хәҙер по новому методу кишки моем. Без ҡомғана. Хәҙер, хәҙер, хәҙер. Короче, дуҫтар, ҡәйнәм китапты алып йыумайым ти, балалар ашамай ти. Не хочу ти. Вот. Вообще хәҙер рәхәткә сығып алды ҡәйнәм. Иногда даже эсәк тә йыумай. О, бөтәһе лә ана эсәк йыуалар, әйҙәндерәләр. Бар. Нимә арының әле? Барығыҙ. Нимә ҡәйнәгә бирҙең палканы? Оят та мин төшөрөп атайым как раз. Наоборот, ҡәйнәнән алыр кәрәк ине. Короче, дуҫтар. Нимәкәй? Нимә тине? Вот ҡарағыҙ, дуҫтар, ҡәйнәм малайҙарын даже эсәк йыуырға өйрәткәндәр. Представляете, даже беҙҙән дә Айгөл менән икебеҙҙән дә улар оҫта итеп, тиҙ генә итеп бына эсәкте әйләндереп йыуалар, представляете ма? Беҙҙе Айгөл менән икебеҙҙе наконец-то ҡайтарып ебәрҙеләр. Бауыр бешерергә. Киттек, бауыр бешерергә ти лучше. Бында йөрөмәгеҙ ҡыҫылып ти. Вот Айгөл. Ай, тием. Короче, бына, дуҫтар, мин хәҙер буду печень нарезать. Айгөл уже в это время она картошка турай. Ҡәйнә уже әрсеп әҙерләп ҡуйған. Скоро будем готовить печень с картошкой. Һин беләһеңме, что Нуриманда ғына печень с картошкой готовят мал һуйғандан һуң? Да? Да. Әбйәлил, Баймаҡ яҡтарында беҙҙә сразу аш бешерәләр бит инде. Ә бында ашты аҙаҡ ҡына бешереп саҡырып алалар. Evet. Бында в первую очередь картошку жарят с печенью. Это прям традиция такая, представляете ме? Бисәләр һимерһә йәмһеҙ тиҙәр. Evet, ирҙәр һимерһә матурайып киткән. Честно, нечестно, дискриминация какая-то, блин. Жирная страшная. Мужик красавец. Ныҡ ябыҡһаң тоже оҡшамай. О, сирле, наверное, тип һөйләй башлайҙар, әйме? Айгөл майкада бешерҙек. Тәмле генә бәрәңге. Ни менән? Әйтәм, тупой булғас, учительница булмай бит, она же институт. Бәрі көтөп ултыра сыҡҡан. Быны белмәйем, бешкән микән, юҡ микән. Вроде бешкән. Ашҡаҙанда пешеп бөтөр. Бауыр пешкән. Әйе. Бешкән, бешкән. Бер тас май сыҡты. Какой? Ике тас мына. И бер биҙрә эсәк. Офигеть. Тыуған көнөңә. Тыуған көнөңә. Ятырһың рәхәтләнеп. Бының одеялы бар. Готовый. Давно хотела такой. Кстати, можешь одеялын сразу тығып йыуырға стиральный машинаға. Йыу тәнеңде туҙһын. Вообще яңы ниләрне юып бөтөрә ҡушалар. Рәхмәт ит өсөн. Ничего. Һәр ише хуже һимерә инде. Папа әйтте бит. Көндән көнгә. Урамдан Ага. Не, ярап аҡса бөтә. Ярай кертәбеҙ, ни? Һау булығыҙ. Рәхмәт. Не, ул урамдан Пока. Тебе спасибо. Еще раз день рождения. Бысраҡ буҡлы. Тоже ҡайыр. И мына буҡлы, мына бында тоже буҡтар сәсрәп бөткән. Кейем менән ҡайтып барам. Представляете, оказывается, миңә буҡ сәсрәп бөткән дә. А? Буҡ кеше? Миңә буҡ кеше. Үҙең ни буҡ кеше белән. Мына даже ҡулдарым пахнет Шанелью номер 5. Хочешь понюхать мой? А чё? Ҡара. Это Шанель номер 5, деревенский. Фу, блин, күпме йыуҙым, бөтмәйсе. Фаниль номер 5. Фәнил номер 5. Альберт, ә һин электән эсәк йыуа белә инең. Кил, һеҙ йыуа инегеҙ. Юҡ, беҙ йыумайбыҙ. Ә кем йыуа? Ҡатын-ҡыҙҙар йыуа. Алдашма, бөгөн бик оҫта ғына йыуыр инең. Ҡалай йыуҙы? Ну, мин әйләндерә генә беләм. Мин вообще бер беренсе тапҡыр, дуҫтар, күрҙем, әмәт, чтобы ни, мужиктар эсәк йыуа. Вот, оҫта итеп тороп, ни, бөтөн малайҙары ҡәйнәмдең эсәк әйләндерә башланылар. Беҙҙән дә, килендәрҙән дә матурыраҡ и шәберәк. Прикиньте, мин вообще в шоке булдым. Вот мама эшкә өйрәткән. А? Еще тапай йөрәйек. Уже тапай инегеҙ. Не, ҡарға салайын, тапай йөрәйек. М. Простой и не найти ответ. Спорят день и ночь, но мы сумеем им помочь. Кто из них сильней, мне нужно это знать. Как мне дальше быть, упасть или встать? Миллионы лет сегодня ждут от нас ответ. Бывает ночь и обещает все исполнить для меня. Знаю я теперь, что ночь сильнее дня. Наступает ночь, зовет ты пламень, чувства новые даря. Только лишь поверь, что ночь сильнее дня. Ну, картофын аҡ кеше әрсемәй ҙә һуң. Не була, нисек Бына шайтан ҡара ине, бахыр ғына свекланың яртыһын беҙ ҡалай итеп әрсеп бөттөк. Рәхмәт әйт вообще әрсешкәнгә. Рәхмәт. Рәхмәт әйт. Минең гаражымды йыйыштырғанда рәхмәт. Рәхмәт. Миңә кәрәк гаражны йыйыштырырға миңә кәрәк, мин кеше. Лучше анда вообще йыйыштырма. Бардак ине, потому что. Кстати, дуҫтар, мин намереваюсь снять свой очередной клип. И шул клипҡа миңә Альберт аҡса бирмәйем тине. И поэтому ищу этот спонсорҙар. Клип төшөрәм тип йөрөнөм дә, аны Альберт аҡса бирмәйем тине ғой. Почему вы не хотите дать деньги на клип? Это же моя карьера. Ты не хочешь, чтобы я стала знаменитой поп-певицей? Ҡалай көлә. А что, думаешь, я не могу? А что, думаешь, я не могу, да? Нисек былай көләң минән? Все, булды мин. Нимәкәй все булды, огурсынас. Ҡот ҡулым. Сайып төшөр раковинала бысраҡ ҡулыңды. Раковинаны йыуҙым. Ҡара еще минән көлә, нифига себе. А может, мин вообще, брат, знаменитый йырсы булып китермен. Золотой голос Башҡортостана булып китермен. Ышанмай еще минән көлөп ултыра. Что это у него? Ништәй? Мин һиңә клип аҡса бирәм. Это мои же игрушечные аҡсалар. Такой придурок, блин, Альберт. Это мои игрушечные аҡсалар, которые мин вайнда төшөрәм. Представляете, Алған да клипҡа аҡса бирәм тим. Мә, кире һал, юғалтып ҡуйма, мин алар менән вайн төшөрәм дә һуң. Ике урман арасы, безгә кая барасы, кемнәр юлны күрсәтер. Адашмыйча атларга, бирешмәскә ятларга, безне кемнәр өйрәтер. Әй, төнге юл, адаштырма, безгә ерак барасы. Сагышу чагы утында килә бәхет табасы, килә бәхет табасы. Мин винегретҡа использовать итәм тик шишминский нерафинированный май. Әй, нерафинированный хәләл тип яҙылған. Только нисек семечка май хәләл була икән? Ә? Был май вообще миңә ныҡ оҡшай. Винегретҡа особенно һалһаң, ул вообще ныҡ тәмле була инде. Вот, бисмиллахиррахманиррахим. Бутайбыҙ. Кстати, миңә бер мәл Шишмәнән әпкилделәр күстәнәскә май, evet, дуҫтар, подсолнечный май. Заводтан прям әпкилделәр. Вообще, первый отжим. Вот это май, так май был, дуҫтар. Это был настоящий май-май. Всех майҙарҙың майы, король маев ине. Уже готов. Видите? Очень красивый получился. Мин кәбеҫтә тоҙло һалмайым, яратмайым. Мин яратам ошолай. Тоҙло ҡыяр, горошек, морковь, картоф, свекла. Все. Нате, продегустируйте, пожалуйста. Ныҡ тәмле, продегустируйте. Мэгги! Итак, короче, дуҫтар, миңә кәрәк видеомейкер в срочном порядке. Опять бер балыҡ башы. Видеомейкерҙар минең менән оҙаҡ эшләмәйҙәр. Почему, я не знаю. Хотя знаю почему, конечно. Во-первых, алар опыт набираться итәләр ҙә и китәләр свободное плавание, потому что свободное плавание һин бит үҙ үҙеңә хужаһың. Во-вторых, ҡайһы берәүҙәр теге мой режим түҙә алмайҙар инде, бешеный ритмды түҙә алмайҙар. Ҡайһы берәүҙәре теге кейәүҙә булһалар, ирҙәре, егеттәре недовольныйҙар, что улар допоздна задерживаются. Ну, короче, очень много причин инде. Ну и ҡайһы берәүҙәре минең характерҙы түҙмәйҙәр. Скажу честно, алдашмайым аныһын. Характер, да, тяжелый на самом деле. Ну, тяжелый түгел инде. Может быть, и тяжелый, конечно, но мин ныҡ требовательный. Вот, у меня вот эта вот черта есть. Мин ныҡ требовательный кеше. Вот. Мин и үҙемә лә требовательный, и видеомейкерҙарға ла требовательный. Ҡолаҡтарым өшөнө. Вообще капец һыуыҡтағым, блин. Ой, блин. Ой, извините. Блин, что-то беләгем, дуҫтар, последнее время этой минең ни тертләй, бына ҡотом осҡан, походу дела. Миңә бер әбей кәрәк, чтобы ҡот ҡуйҙырырға. Потому что на самом деле һәр бер шорохтан, тресктан уже резко терт итеп ҡалам. Что такое, непонятно. Ҡарағыҙ, ниндәй матур өйҙәр, дуҫтар. Вообще мин ошолай боронғо өйҙәрҙе яратам. Это же такая красота вообще. Это. Ошо боронғо өйҙәрҙе не сносили бы, это реконструкция эшләһәләр, вообще было бы круто. Унда вообще кешеләр йәшәй микән? Ҡарағыҙ, ҡыҙҙар, ниндәй матур ғына миңә керпектәр үҫтерҙеләр. Был юлы мин беләһегеҙме, ниндәй керпектәр үҫтерҙем? Короче, үҙем дә белмәйем. Ну, теге натуральный цвет эшләнем. Гөлсөм миңә посоветовала, һеңлем. И бына ул теге коричневый, темно-коричневый эшләнем. Оказывается, темно-коричневый керпектәр намного лучше, дуҫтар. И лисий эффект инде. Вообще, между прочим, такой красивый салон хәҙер мин һеҙгә әҙерәк кенә күрһәтәм. Бына даже второй этажы бар. Прикиньте, ике этаж ресницы наращивать итәләр бында. Мин вообще йөҙ йыл ашаған юҡ ҡыҫтыбый из пшена. Тәмле. Ныҡ эсе. Вкусные кыстыбыйки. А это, а если еще не привезли свежие, новые? Штук 10 я взяла бы домой. Вот, короче, дуҫтар, ҡыҫтыбыйҙар алдым. Оказывается, дуҫтар, пшенканан эшләнгән ҡыҫтыбый 100 раз тәмлерәк, чем картуфтан эшләнгән. Сейчас приеду домой и буду снимать сторис. Типа мин үҙем эшләгәнем ҡыҫтыбый. Конечно, алдайым, я так не делаю. Аған эшләттем протезирование и әҙерәк төҫөн обновляттым. Диңгеҙҙән һуң ат вообще сәстәр ҡороланған ине, кипкән ине. И вот вообще матур вообще укладка эшләп ҡуйҙым. Нисек? Вот сразу другой вид, да? Вот их пришла своей пампушкой, блин. Страшилка такая. Хәҙер мин по старинному методу башыма мешок кейеп алам, потому что тышта какой-то ямғырмы, ҡармы яуа. Бына ошолай итәбеҙ ҙә. Ошолай итәбеҙ ҙә. И ошолай итеп йөрөйбөҙ. Вот. Чтоб прическу не испортить, это лайфхак, учитесь. Мешок на голову одевать. Можете пакеты от пятерочки одеть. Вот. И все, да. И прически нипочем. Бына, дуҫтар, күрҙегеҙме? Какой у меня головной убор. От всего, что угодно, от всех осадков может спасти меня. Хәҙер таксиға ултырам да. Это я, чтобы прическу не испортить. Окно чуть-чуть открой, да? А то что-то мне жарко. Или это мне в мешке жарко. Это, наверное, мне из-за того, что я в мешке жарко. Короче, дуҫтар, бына мин гримеркаға килә Бында ҡыҙҙар будут. Бына уже Физалия килгән бында. Ҡара. Артҡа ҡарама, был суперблогер. Ҡутараһың. Ну шулай мин төшөрмәһә булмай бит бына. Ага, мин вообще буянмаған. А был вообще заштукатурился. Бына ҡарағыҙ, ошондай гримерка. Бына. Нишләп ултыраһың бында? Мин булса, мин Альберт подтанцовка дуҫтар. Короче, дуҫтар, нимә әйтәм тигән. Был стористарҙа мин һалам понедельник. Былар уже бөгөн үк һалып бөтәсәктәр. Бына артистар, ысын артистар нисек кейенәләр. Бына Физалия уже давно йырлай бит инде, еще аның ире лә бит инде йырсы. Күрһәт әле костюмыңды. Бына ҡарағыҙ, нәмәндәй матур ғына, үтә күренмәле, сексуальный, ошолай ғына ныҡ ҡыҫҡа юбка һәм сексуальный блузка алған үҙенә Физалия. Это На пошив. вот мин как лохушка, блин. Иҫке кейемем. Мин элек тоже йырлай башлағанда тоже шулай йөрөйөм. Тоже как лохушка. Инем. Эйе. Әле нәмәндәй чехолда костюмдарҙы алып йөрөйҙәр, әй? О, ҡарағыҙ әле. О, а это что? Ну типа этно. Стиль, да? Һин тоже этно йырлайһыңмы? Брючки. Бөгөн йырлайһыңмы? Йырлайым, конечно. Еще подтанцовка ҡыҙҙар весь ҙур ҡанаттар менән. Ошо, что ли? Офигеть, целый номер әҙерләгән, Заһир. Ә беҙ даже һүҙҙәрҙе лә белмәйбеҙ. Һин вообще һүҙҙәрҙе яттаныңмы инең башы? Почти ятланым. Почти ятам. Һин бит үҙең страница иртәгә мин буду петь под фанерка. Мин ҡарандым, о, тип әйттем. Бында шул, мин без фанера йырлай алмайым, ултырып бараһың. Дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә йәш артистарҙы күрһәтәм. Бына ҡара, бында фотосессия бар. Бына йәштәр ошонда өҫтәл накрывать иткәндәр ҙә, ҡарағыҙ, рәхәтләнеп сәй эсеп ултыралар. Һин нимә мине күрмәйһең дә? Да, башкир, я транжир. Жизнь Ҡара, Сәләм, ни теше нисек, әй? Короче, дуҫтар, иҫтәгеҙме, Зигазинский теше тороп ҡалғайны, теге Бургер Кингты ашаны ла. И а бургер сломал свой зуб. Привет, ҡайҙа күрһәтә тешеңде? Ты обиделся, что ли? Ты что, обиделся, что ли? Һаман да теше. Мин һиңә әйттем дә, это модно. Понедельник аптечка башлала. А, да? Ну, һин күрҙеңме, что һин теше, наоборот, больше просмотров набираешь, да? Не особо. Так же, так же. Так ты улыбайся чаще. Че, зато у тебя фишка появилась, как у хоккеиста. Минар, һөйләшә алмайым нормально. Нимә эшләр, шөпеләп һөйләшәм, вообще ҡыҙыҡ. Хәҙер бөтөн туса бөлә артистарҙың аранда. Ты что, выступаешь, что ли? А я? А, без зуба. Я же не пою. Башҡорттар до такой степени суровый, что даже теше выступать надо. Ярай, обижаться итмәй. Кемдәр сәхнәгә бөтәһе лә бына ошонда тороп фото төшәләр. А что меня не фоткаете? А вы знаете, кто это? Не-не-не, без понятия. Да, башкир, я транжир. Жили скромно, теперь бесимся жир. Одним башком, Range Rover Sport. Куб базаришь, мы тебе закроем рот. Ну, просто богиня фотосессии. Инста иней. Ты будешь собираться? Нет, время уж сколько? В смысле, я уже собралась вообще-то? Где ты собралась? В смысле, мин ушла выступать? Где макияж? Мин макияж буянғанмын вообще-то. Сценический образ, ҡайҙа. Бына мой сценический образ. Парадно-выходная футболка, парадно-выходные джинсы. А ну хоть без Микки Мауса. В следующий раз вообще Микки Маус кейеп киләм. Сегодня у нас будет дуэт с самим Дебют MC дуэт. Башем. А, дебют мы Дебют, Ай, ай. тәүге дебют. А, ай, дебют. Был беҙҙең тәүге сығыш була. Ну, мин тоже, типа, не, MC Башҡа подстраиваться итәм просто Давай тоже. этот передач, сколько стоит твой лук? Рассказывай. Глория джинстан алдым, распродажа давно Сейчас тут цена. 450 у меня. В какой степени ҡарағыҙ нисек иҫкергән, даже по бокам уже йыртылған. Ул сабы ошолай ғына йыртылған, а ул еще ошонан йыртылған. Джинсыға, беләһегеҙме? Ровно 7 йыл. Сколько примерно стоили? Был тогда стоили где-то 700-800 тора ине. Вот. Кроссовки тора 3000. Нифига ты мажор. Бер кроссовки инде. Мажор. Минең башы белән ҡотто. Сей, сей, мин сейсәм, сей. Һин дә выступать, что ли? Это вообще-то мой сольный концерт минең башы. Көнләште, что мине все меня будут хлопать и перетяну одеяло на себя ҡурҡҡанда Алтынай Валитов килеп еткән. Классное видео Кстати, было. дуҫтар, ҡәҙерле подписчиктар, бына Алтынайға лично хочу поблагодарить за его поддержку. И за его поддержку и за такой шикарный видео пост һалған өсөн. И вообще хочу сказать, бына на самом деле ныҡ матур һөйләй. Ныҡ матур һөйләй. Матур итеп тороп һөйләп кешегә еткерә белә. Это я удачно зашел. Ә мин теге шап-шоп бә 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 а ҡорамда никто ничего не понимает. А был матур итеп весь Мин по мин белһәң мин берәй күрәткес күрәтәйем. Это же просто так һөйләмәй. Мин аны төнө буйы бит, мына Samsung, минең Samsung. Мына ҡара, мына мына подожди, ҡара. Мына бит мин шул һөйләгән нәмәне бит төнө буйы яҙҙым, фекеремде юғалтмаҫ өсөн. Төнө буйы яҙып ултырҙым, беләгеҙме? Шунан яҙҙым да бит, ошоно ошайтып сығарҙым да бит, мына ҡара. Мына Samsung-та ошайтып эшләп була, ҡарағыҙ. Ошайтып сығарҙым да бит, видеокамераны ошайтып алға ҡуйҙым да бит. Нифига ты Вот, мына ҡара, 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 мына ҡара. И вот, ошайтып уҡып ултырҙым, яҙған фекеремде уҡып ултырҙым. Вот это поворот! Samsung-та ошайтып эшләп була, iPhone-да булмай мына. Зря ты это рассказал. Матур итеп һөйләй икән, тиһәм, оказывается, ул тексты яҙғанда уҡып ултырған. Теге настоящий политиктар. Ну, я ул хәттем ошолай объем әйтер һүҙемде ҡапыл ғына фекер туплау ҡыйын да инде. Төнө буйы шуны уйлап яттым, төнө буйы һине уйлап яттым, между прочим. Миләүшә апай, вы лучшая, давайте. Анауын ҡысыйм, там уже всё. Минең ялтырма. Давайте, давайте. Давай, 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 давай. Дуҫтар, мин даже бына бейегәнсә лә уже тауышым бөттө. Бөтәгеҙгә лә честно признаюсь, мин үҙемдең аудиториямды бер ваҡытта ла алдамайым. Шуға һеҙгә әйткем килә. Мин бөтөн йырҙарымды фонограммаға яҙайым. Честно әйтәм. Потому что минең тауышым юҡ. Минең ҡолағымамы айыу баҫҡан. Ғәфү итегеҙ. Йырламаным, а тауышым бөттө. Как это странно, оказывается. Как вам выступление? Блин, блин, фиг его знает. Четко, Миләүшә апай. Вообще офигенно было. Не лоханулась? Нет, нет, нет. То, что вы переживали, это нормально. Йырҙың һүҙҙәрен яҙҙы MC Баш. Заһит Кунафин впервые в жизни, между прочим, мин ишеттем, что Заһит кешеләргә яҙмай һүҙҙәр, шиғырҙар. Даже үҙенең бисәһенә яҙмай, представляете ме? Ә миңә яҙҙы. Вот. Ә йырҙың музыкаһы Рустам ағай Гизатуллин. Һәм при поддержке Заһида Кунафина. Рәхмәт һиңә, йығысын. Үҙеңә рәхмәт. И Вообще рәхмәт. матур. И, между прочим, мин дуэт эшләр алдынан, әбәтәй, мин сразу же Заһидты уйланым почему-то. Әйе. Мин тәҡдим иткән, ысынлап. Мин бит һиңә әллә ҡасан һөйләп килдем. Алла бойһа, тиҙҙән гастролдәр беҙҙең. Октябрҙең 31-нән башлап ебәрә, ноябрҙең уртаһына тиклем алайһа гастролдәр һәм шунан перерыв и февралдә ҡалалар буйлап сыға. Беҙ әлеге ваҡытта Южный Урал буйлап сығабыҙ. Тез звезда. Короче, Беренсеһендә Короче, дуҫтар, әйе, мин Заһид менән гастролгә барам Баймаҡ һәм Сибай яҡтарына. Көтөп ҡалығыҙ. Еще наугад берәй точка еще берәү килә. Только әйтмәйем ҡайҙа килгән. Ошо что ли? Әйе. Он хочет этот сәхнәне ҡалдырырға. Почему? Потому что ҡулына ныҡ серьезный, бына, кстати, ошо ҡулына серьезный операция эшләтә. Алтынай Валитов. И даже есть риск, что он вообще останется без руки, между прочим, дуҫтар. Представляете ме? Ысынмы? Правда? Ну, аламаҡтан инде. Надеяться на лучшее, дуҫтар. Ней, помощь кәрәкме һиңә? Юҡ, әле кәрәкмәй, рәхмәт. Операция платный. Платный. Күпме тора? Әйтмәйем, ярай, бер нәмә лә кәрәкмәй. Стриптиз ҡылып Бай төшөрөп йөрөгән Варис һинән башҡа иҫләйһегеҙме, дуҫтар, ҡәҙерле подписчиктар? Детка, я Борис, ну а вы что хотели? Бабки сразу говорить. Был хәҙер, оказывается, үҫкән Ҡазанға, байыған вообще долларовый миллионер булып киткән. Каких-то год назад мин менән бай төшөрөп йөрөгән. Ты что со своей этой девушкой разошелся, что ли? А чё? Короче, дуҫтар, кемдер иҫләмәй, Варис минең рубрика танышайыҡ, танышҡайны бер ҡыҙ менән, Аида, Аида мәле, ул это? И вот, короче, дуҫтар, беҙ слышали слухи, что Аида его кинула. Белмәйем мин, кем әйтте уны? Шул артистар араһында йөрөшә, мин. Надо или нет? Ты разошелся? Нет? Может, может, заново будешь участвовать в моей рубрике? Давай, вообще? это уникальный момент. Короче, ҡыҙҙар, все, короче, рубрика танышайыҡ та Варис заново участвовать да. Потому что ул кәләше менән разошелся, не получился теге кәләше менән. И хәҙер ул холостой. Бына ҡарағыҙ, принц на белом коне. И ул, мин ишеттем, ныҡ крутой иномарка алған. Мерседес. Мерседес алған. Короче, ҡыҙҙар, Варистың ссылкаһын аҫта ҡалды. И вообще меня за рекламу аҡса тоже. Мин ике мәртәбә уже рубрикаға һалды. Это гол бесплатно ведь. Ну и что? И хотя бы меня бер күстәнәс ебәрер. Ух ты, ничего себе. Күрҙеңме костюмын? Минән башҡа инде баяғынан бирле эҙләйҙәр выступать итеп нисә бында. Короче, даже бутап бөтөргәндәр, даже белмәйҙәр кем артынан кем сыға. Представляете ме, дуҫтар, это вообще кошмар. Баяғы һине күпме ҡысҡырҙылар, шаҡыр тип таптылар. Потанцовка «Великолепный век» тигән. Сколько стоит потанцовка? Один выход 6 тысяч. Один выход 6 тысяч, дуҫтар. На одного? Представляете? Одну песню. На одну песню. Представляете? Бына, ошо ҡыҙҙар. Это еще дешево. Это еще дешево ти, дуҫтар. Представляете? Бында весь бомонд йыйылған. Башкирский бомонд бында йыйылған, дуҫтар. Күрәһегеҙме? Бына даже не, диджей Фатих бында йөрөп ята. Шуны ҡарағыҙ. Бына ҡарағыҙ, башҡорттар тик сәй генә эсә. Күрәһегеҙме? Бөтәһе лә сыняҡ ана. Главный башҡорт сәй эсә, ана ултыра. Алтынай Валитов.